Development Media Group DMG ရဲ့ 2025 ခုနှစ် ဇွန်လ 11 ရက်နေ့အတွက် သတင်းသံထုတ်လွှင့်မှု စတင်ပါတော့မယ်။ မွတ်စလင်ဒုက္ခသည်အရေး AA နဲ့ ဆွေးနွေးဖို့ အမေရိကန်တိုက်တွန်းတဲ့အကြောင်း။ မကွေးတိုင်း ရခိုင်ရိုးမတစ်လျှောက်နဲ့ Bismillahirrahmanirrahim. Yián Arakan Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí motorom báiyain bála asó buli yóre. Yián tokkán Borma zubanor DMG Media hoódde, DMG Mediar hóbor. Hás gorí DMG Mediattú te hotá bicí lamba hoiyé, añí baiththá gorí muhím hotágan onoráre buzái di, zará bami nobuzó mor báiyain. Ar zará buzó onorá detail eçé fúnile buzí faribá. DMG Mediattú hoódde Amerikar maze Kula Tamagor Atuti elakar boiçókor maze de asé, Amerikaye hoiyé de, Mog bagi, Mog bagi ókkol loi de asé, Rohingyar de asé, zin giya ókkol asé, murubbi ókkol asé, itará bekkún loi Amerikaye de asé, Mog bagir loi hotábattara hoibolla, Rohingyare de asé, eçé háiddo wagaira dibolla, Arkanor zominor maze de asé, e zedún insán asé, itarare insánor nozore dekíbolla, saibólla, mani maincóre maincór nozore dekíbolla, insánore insán hísafe de asé, sai zaibolla, endilla saájjo modot goríbolla, endilla gorí Amerikaye de asé, aros goijjé, en hoódde. Yar baade military zalem hókumote de asé, Rohingyare genocide goijjé, Rohingyare de asé, háitte maijjé, toi ehóno de asé Rohingyar Arkanor maze háiddo wagaira dibar hín de asé military hókumote bon gorí raikké. Yar baade yó hábor jañs loi de asé itará iskul wagaira maze de asé endilla military hókumote asé bumbari ókkol gorá zari rakí diyé. Toi iín de asé bekkúnor mutaallik de asé Mog bagir loi relate gorí de asé Rohingyare de asé itarar hátot dibolla ari Mogor hátot. Ó yar age de asé Kula Tamagar de asé ziba Antonio Guterres asé, iba Bangladecor maze zaiyóre de asé, ekkán hotá hoil diba, Mog bagir loi hotá hoó hoil, hoil de hotá yián ere zode. Ó dode hotá yián ere, buijjó né? Ónti gúri gari hotá ó dode yián. Toi Amerikaye de asé beci sinta bábna gore Rohingyalla, en hoiyóre eçé hoiyé diba. Aró beci lamba hoiyé, añí baiththá gorí onorare hoiyé diya. Toi ehón hotá buzá foredde fura Rohingya koumottú, Mog bagir loi relate gorí de asé, Rohingyare de asé, Arkanor zomin maze Mog bagir gulam banai dibolla saádde yián, Amerikar hár hotár mani yián. Te eçé báfa sinta beci gorá foredde honó zano né, Arkanor zominor maze ze tarikot Antonio Guterres giyél, híba ye nize hoiyé, Mog bagir loi de asé añára hotá hoiyum, boiçók goijjum, hoiyé diba, ó de hotá yián eriya. Hoi baade Amerikar torfóttu de asé, Amerikar de asé, dui nomboror kakuye uji cók. Military kakuye uji cók de dui nomboror iba Amerikar zaiyóre Doctor Yunusor hókumotor matá háte iba loi de mocuwara gorí. Hé, itara Dhakar maze de asé adda loil, itara de asé Bangladecor maze adda loibolla buli bout itara hotábattara hoil. Yar baade bana sirif hoiyé de no, itara inti military ókkol Amerikar zaiyóre de asé Mog bagir loi relate gorí Arkanor zominor maze itara hálot ókkol sai aiccí. Hotá muhím hotá óiye de yián. Arkanor zominor maze goliyóre Mog bagir fúañti Amerikaye bekkún sai aiccí eçé. Saiyóre Amerikar hímmotor baáre ói giyé goi. Tará de uggwá koridor hoiyóre de uggwá gorí félai lagil, íba uddá tará no gore. Koridor ziba goittó lagil íba uddá no gore. Toi ehón hoódde íba yó koridor hísabe goríbolla saádde. Koridor goríbolla saár, lekin eçé Amerikar honó át no táibo, Amerikaye baáttu ín ende saájjo modot goríbo, en hoódde eri, yáni duniyar kanun hísabe en gorí za forer, hoó forer hísabe en hoódde eriba. Háleke Amerikar hímmotor baáre giyé goi, ó tarikor lóti Amerikaye Mog bagir fúañti zaiyóre Arkanor hálot sai aiccé, sai aiyóre Amerikaye juab di félaiye, Rohingyar murubbi ókkolore mataiyóre Amerikar maze ki hoiyé de, añára héçe tuáñrare jani mali modot gorí no faijjum, tuáñrar ham tuáñrattú gorá foribó. Baki gín añára gorí faijjum, tuáñrare háiddo wagaira di faijjum, hoil de hotá uggwá. E hotá, hotá íba. E ehóno hotá yián hoódde, Mog bagir loi hotá hoó foribó. Rohingya ókkolore Mog bagir átot maze diya foribó. Hé, Mog bagire hoódde tuáñrattú itarare insánor nozore saá foribó. Eçé Kula Tamaga de asé, háiddo wagaira foóñsaibo, military beci zulum goijjé. Ehóno zulum gorát asé. Military de asé, háboi hamla ókkol gorer, iskulot oçé oçé. Hotá hín eri de. Ín hákikot hotá ki zane, Amerikaye les funot di dai, ói de hálot de ki Arkanor. Yián hono no hoór. Yián de itarare hoi félaiye, zara Rohingya murubbi ókkol mataiyóre de asé, ite hoiye Amerikaye itarare kúli eçé hotá hoi félaiye. Hoilé yó itarare zeddúr hoiye eddúr hono koumor muúntu ine no hoibo, no hoiyo. Buijjó né? Mumkin no hoibo. Toi ítara ki gorer hono hoibo? Ítara de noiya gorí hátiyar dóijje de party tulíbolla, Arkanor maze juddo jahad goríbolla, endilla gorot dóibo, endilla hóbor fa zar, Rohingyar murubbi ine, ín gorí hono kessú gorí no faribó, suna gane hodún kalam fadi. Iín hodún de asé, unduror biyasana goille gorí faribó, iín honó koumó sobur no goríbo. Ítara noiya gorí faári banai Arkanor zominor maze Mog loi lorai goríbo de, yiáno no de hotá. Te iín tará kintu tará fet failibálla tará rasta gorí deri gorók. Lekin Amerikaye hotá uánoré kiliyar gorór dua. Tará zibá uggwá koridor goríbo hoil, yián de asé nakam ói giyé goi. Buzón né? Te Mog bagi ókkol yián maze de asé naraz dehá zadde. Kiyólla Arkanor maze zedún koum asé ítararé insánor nozore saá foribó en hoi dua, eçe Rohingyar mosola yián goille goi. Te Rohingyare insánor nozore saá dile Rohingyare hók diya foribó. Yián maze Mog bagi yó naraz hísabe Mog bagi yó yián kobul no gore de óibo. Te Amerikaye de asé yián abbar loutai hoódde, Amerikaye Arkanor zominottú dái goi, zai de goi, zai hálotore saiyóre, dái zai goi baade hotá yián neelat dua. Ar Tuitu elakar boithokor maze kula tamagar hotá yián hoiyé, eçe uggwá zimmadare hoiyé en hoódde. Hotá buzón né, Mog bagi loi lettúe gorí, Rohingya koumore Mog bagir átor maze dibolla. Buzón né, arekkán beci muhim hotá asé. Zeto kucíc goríbo gorók goi, Amerika óite, kula tamaga óite, Mog bagi óite, Rohingya refuji zodi no zai óile hone nize faribó de hotá asé. Honó duniyar honó takot asé né? Refujire baijjai fagara dibolla, honó dine no faribó. Etolla barbar hoódde refuji ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, onoráttu ekkán hotá buzá foribó de, refuji óile refuji, onoráttu ekkán pawar asé de yián duniyar honó koumottú, honó supar pawarottú, honó decóttu nái. Yián ki hoi fare né? Onorá hókolla buli kathi gorí tiyó. Onorá nizor juddo jihad gorí no aní, zana zana goillé yó, hókolla buli yóre kathi gorí yóre tiyó, duniyar muúntu añára hók sára no zaiyum, ar Mog bagir átor maze añára gulam bani no zaiyum. Añárar hók añárare yó maze diyóre, Borma ók, Mog ók, añárar hók añárare yiántu diyóre niza foribó, duniyar muúntu cai cuk gorí yóre, toi añára zaiyum de. Hotá yián onoráttu hoó foribó de, yián ahéri hotá. Ar bar hoóir, refuji maa boin ar baf báin ókkol, onorá buzí farban. Onoráttu wokto ibá beci dhoóñr emtehánor wokto. Ibár maze onoráttu ziyór maze asó, thambu óile thambu, yó tole tíyaiyóre, onoráttu kathi gorí hoi fara foribó de, rastar maze neeliyóre, benat dóriyóre hoi fara foribó de, añára hók sára yiántu no zaiyum, Moge nizale nizok, militari hókumote nizale nizok, Bormaye nizale nizok, NUG nizale nizok, añárar yiántu furafuri hók zeén añárattú hári loi felaiyé, yián diyóre añára niza foribó, duniyar kula tamagar muúntu cai cuk gorí yóre. Toi añára zaiyum de. En hoiyóre onoráttu kathi gorí tíyai ta fari fara foribó. Tíyai fara foribó. Yián Rohingyalla kamiyab óibo de. Yián ahéri mor torfóttu message. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.